M'a bisa mi koleganan hulandes nos mester di e leinan aki. Fe parlamento mi ta un vos basta kritiko, tin biaha tin. Dus mi trabou ta realmente of loke mi ta purba hasi ta komuniká honestamente mi punto di bista sin un ya sin un lens politiko di e situashon aktual. Nos di Akshon 21 klaro ta voor e Rijkswetten, pero mas ku advoká pa nos punto nos kier ami dus enfoká mi presentashon riba kiko e leinan mes ta, kon e direktivanan lo wòrdu strukturá i kon nan lo funshoná ku diferente órganonan di nos sosiedat. Den e pandemia aki di Covid, Aruba a ser afecta mas cu otro islan den Reino. Y den e RAF ta papia cu ok, nos por tin un deficit, pero e ora e otro islan den Reino tambe mester tin un recessie. Simar a ser invitá dor di Akshon 21 pa presentá e rapòrt ku nos a entregá na Parlamento pasobra ku den luna di aprel nos a haña di Parlamento un invitashon i den e invitashon nan a pidi nos pa duna nos punto di bista riba e coho i e raft i komo sindikato mirando ku nos ta representá e vèlt nos a saka un enkuesta unda nos a puntra e vèlt nan punto di bista i komo direktiva mes tambe a analisá i studia e rapòrt i asina ei nos a bin ku un rapòrt unda nos a entregá 41 punto pa Parlamento, na unda 29 tabata ta di coho i 13 tabata ta riba e parti di raft. I mi por bisa einan nos a trese e preokupashonnan padilanti, kiko tur ta kontení den nos rapòrt. I mi por bisa pa finalisá na e konklushon nos por a bisa ku nos ta bisa e reformanan i e kambionan pa e finansa sólido di Aruba ta hopi bon. Pero na otro banda nos kier garantia si cu tur e reformanan cu ta bini y e normanan cu tin aden, cu nan ta realistico y cu cada biaha lo ser analisa riba e situacion real, pasobra cu e meta di e reformanan ta pa mehora e parti di e ciudadano y si bo bin cu reformanan cu no ta realistico lo bo no yega bo meta. Señor Hessels, e ta bisa dikon Fundashon Bon Gobernashon a firma akuerdo ku gobièrnu di Aruba i bankonan na 2017? Ma enfoká mas bien riba e reklamo ku polítiko di Aruba i di otro paisnan tambe ta hasiendo, esta ku ta afektá nan outonomia. Anto m'a duna un rekuento na e públiko di e manera kon polítiko di Aruba di esnan a okupá nan mes di ehersé nan outonomia. Anto si bo wak bon, bo ta wak ku tantu gobièrnu, e diferente gobièrnunan ku a sinta i parlamento a duna un, bam bisa, un kontenido hopi, hopi, hopi malu mes di e outonomia ku a hasi ku Nos pais a bai den un problema financiero hopi hopi grandi mes cu no ta wordo causa door di coho of sorry door di henter e problema di covid sino ya caba e tawata existi. Covid a empeore. Anto mi ta kere cu ta bon pa hende realisa na mes esey cu Si nos mester tuma e reclamo ey na serio of bisa bo sa kico, bosonan a haci un mal trabou, e manera con bosonan a efectua autonomia eigenlijk a bay den nos desbentaha, miho laga nos tuma e parti di coho y raf manera e ta, di un supervision drechi manera e ta, anto pa politico di Aruba mes hunto como comunidad ta cuminsa duna un miho contenido na e sistema politico. Pasobra esey ta locual semper a perhudica Aruba, e manera con nos sistema politico a funciona y esey mester wordo mehora. Ke men e seis pa ocho aña cu covid coho ta bay funciona mi ta spera pa esey mester bira un tempo di refleho di nos comunidad y e sector politico pa bay mehora su mes substancialmente. Un tópiko hopi importante pa nos pais i mi ta kere hopi hende tin preokupashon, tin hopi desinformashon ariba e tópiko di kiko koho lo tin. Mi ta wak tendensianan ku tur kos malo nan ta kulpa e landspakket i koho i esei no ta kuadra ku e realidat. Di nos punto di bista realmente ta un oportunidat úniko pa sania nos finansas. E raft dia e pasa ami sigur lo drumi trankilo pasobra kiko ku pasa Kua gobièrnu ku sinta, kua polítiko ku bini, nos tin un garantia ku e deroche ku nos a biba e último 20 añanan lo kaba. Dus e ta un garantia pa pueblo di Aruba ku su plaka lo wòrdu bon manehá. Dus pa mi personalmente di mi punto di bista e raf ta mas importante ku e koho mes. I e koho ta un oportunidat ku ayudo di Hulanda pa nos bin ku kambionan struktural. IMF tin hopi tempu ta señalá ku nos kresementu ekonómiko abou, e falta di inbershon, e falta di oportunidatnan ta a base di un sektor. Públiko ku ta muchu grandi i muchu kostoso. Dus awor ki realmente ta momento pa nos kuminsá reformá i krea e Aruba ku nos kier di siglo bintiun ku lo hiba tur hende dilanti. Gastonan di gobièrnu, pero bo nos mes ta kompetitivo e i gobièrnu ta 100% finansiá dor di pueblo. Dus si bo ta sinti ku pueblo falta plaka den nan sako awor òf hendenan no no por no por ya kumpli ku tur nan nesesidatnan e Úniko manera pa duna nan mas plaka ta pa baha gastonan di sektor públiko ku nos por baha belasting i laga mas plaka den sako di pueblo.